Балет артисчӗн пултарулӑх ҫулӗ вӑрӑмах мар пулин те, вӑл кӑткӑс та нумай енлӗ, тет оперӑпа балет театрӗн ташӑҫи Айдар Хисамутдинов. Юпа уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче вӑл куракансене хӑйӗн пултарулӑх каҫне йыхравлать. Манӑн тӗп тӗллев – кашни ҫын чӗрине пырса тивесси. Пултарулӑх каҫӗнче куракансене чун уҫҫипе тасалӑха, юратӑва кӑтартас килет, тет Айдар Хисамутдинов. Хусанти патшалӑх хореографи училищинчен вӗренсе тухнӑскер 15 ҫул ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче тӑрӑшать. Ҫак тапхӑр балет артисчӗшӗн питӗ тухӑҫлӑ иртнӗ. Спектакльти тӗп сӑнарсене пултаруллӑ выляса халӑха тӗлӗнтернӗ вӑл. Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче малти вырӑнсене пӗрре мар йышӑннӑ. 2014 ҫулта Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ ята тивӗҫнӗ. Концертра театрӑн чи лайӑх балет партийӗсем пулӗҫ. Вӗсене спектакль евӗр черетлӗҫ. Ташланисӗр пуҫне Айдар юрлама та, рояльпе калама та пӗлет. Пушӑ вӑхӑтра сӑвӑсем ҫырма кӑмӑллать. Ҫавӑн пекех спектакльти костюмсене ӑсталанӑ ҫӗре те хутшӑнать артист. Пултарулӑх каҫӗнче Айдар Хисамутдинов 12 сӑнар ӑсталӗ. Хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх, кашнине калӑпланӑ чухне чунне парса ӗҫлет вӑл. Ҫак концерт балет ташӑҫин пултарулӑхӗн вӗҫӗ те пулма пултарать. Айдар Хисамутдинов сценӑна пӑрахма шутламасть паллах. Малашне вӑл режиссер ӗҫне кӳлӗнесшӗн. Хореографири пӗрремӗш утӑмсене театр сцени ҫине кӑларма та ӗлкӗрнӗ маҫтӑр. Уяв каҫӗнче вӗсемпе паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Филатова, Олег Якимов.